Yorhaq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 23-anr nae 25-anr keuvni. Yorhaq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 23-anr nae 25-anr keuvni. Laer boftaq-euq mae. Baqsaqkaq bawq-iq ghae-eu aryamq lafkhoer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Yeqsur jawrluf ngae, aqyawf nae mr-euq khavjeq-aer ghae-eu bisiq bimawr-eu jeq-anr aqcawq yamawr-awr, tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-anr janlar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, aqyawfmaf-anr aqyawfmaf-euq ghawrmawr maq'a naeq peuq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr aqyawf siqnya-eu mae. Aqyawfmaf-euq garkawv aqyawf-anr jamaeq-eu maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-euq nuima-anr aqyawf siqnya-eu mae. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar kar beu. Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, nawr-aq baoq huiqdui manrdui dui-awr khavdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr baedaef naeqlaf-eu, tsawrhaqzaq-euq saflar bifnaeq laf-eu nawq-euq guiqlanq yawdzanr mae, jaceuq ma. Saflar bae-eu ghaq-anr bae yasiq nya-awr, bae-euq saflar nawq-anr bae jaceuq jaceuq-aer heugar uiqlar bymr taq-euq ma. Aqda Miqyaer-or, ngamaf Kalizaq yawqghaq navluf khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan tiqlof byan khar lafkhoer sheuqghae naeq yawq. Maqsiq nya-eu bisiq nya lar, maqghovshaw nya-eu jeq bi ghovshaw lar nya, maqjan nuima anr nar khawf ni-aq bi jan lar nyani, maqzif-eu nuima anr nar bi zif lar nyani, nawr gar mrnaeq laf yawq. Heugar ya narhaq yawqghaq nav khoertav guiqlanq zaza-aer ngaeq-eu tmr-eu nawq-euq ghaqkhaer ghaqzaq khoertav khawf ni-aq guiqlanq zaza-aer zaqsiq tsawrganr zaza-aer ngaeqnya tmr nyani gharduq nawr sheuqghae naeq laf. Kharshar-eu dawq Yeqsur tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer tsafgaq nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqdir aqmar nar saqlaq bi maeq gar narhaq-eu laer-euq lardav lef nga nar ma. Aqgar guiqlanq sharlar le laer aqmaq aernaeq aqyawf bae. Heugar guiqlanq sharlar ma laer aqmaq aernaeq-aq, aqyawf maeq gar arbar yawmuiq-aer nyaef gharduq laer laeqhmq taq jir nae lar ma aqkuir dawqtawvluf le. Nar mircif yufler laer ghae ngae, aqdir aqmar nar yufler ma laer noeq-aer nae muiq teuq piqtaeq jir nae yufkhav le. Aerkhawf ni-aq, jav ghaq maqdzaq nya laer noeq-awr saqma yawqhanr yawq yuf mirnae lawr laer larghov mawqho-aer mawf nya laer-euq muiq teuq pan-anr nae-euq kawrkawq-anr bofnaeq laer ghae ngae-aq, aqyawf dov-anr lawr dawq-anr jeq sanqbof bof-anr laqtaq-a jav. Nishawq guiqlanq gar shar-ir laer le laer nar, nawr jawrgar oe ma-aer naeq le. Tawvmawr ghaq bifnaeq le aer lar nga bae lawr. Teu tiqjeq byan nga nae coeqcoeq myoeqmyawf-aer nar, ngamaf-euq Miqyaer gar mr zaq deuq beu guiqlanq dawq ya maeq-a, Jarlif ya maeq-a nar, yawqjawr nav yadan mae lawr le. Ngar mae laf, aqlof dur mae-a nae, bajiq nar yawqjawr nav dan nae smr daev ya taev lof-aer tov dur taef nga lawr. Nar gawr lokeu lavsav lo lavsav bur laf nar, ngaq lo gawr paef-aer nga le arbeuv paef-aer nae jawr ma, ngawq khof laf ler-awq laer nar ya ir maeq-awr nae ngar mae laf, car nar ya ir maeq-awr lof dur taef mae ngamaf saqlaq deuq jir ni. Nar teumirnae laqkhaq caer mir-a. Heugar Miqyaer dawq ya ja sawrlar-euq nar teumirnae, iqnan ngar ngaeqlar mawf-eu garkawv nar, taiq dawq nar หมายสำคัญ laer kur nga. หมายสำคัญ. Aqkaq dawq nar bisiq bimawr-eu jeq laer lawr. Bisiq bimawr-eu, bisiq bimawr-eu laer-eu teu nar, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqjav nar bisiq bimawr-eu jeq maqdov lar. Nar teu baqda mirnae, bisiq bimawr-eu laer-eu teu aqgeu jeq nae-aer caw nga laer ngeur nar, zanqler-eu jeq-anr caw-eu mae. คำว่าหมายสำคัญ จะเป็นหมายสำคัญไม่ได้ ถ้าไม่มีการอัศจรรย์เกิดขึ้น Teu baqda mirnae, การอัศจรรย์กับหมายสำคัญ nar taiq dawq nar เป็นของคู่กัน laer nga lawr. Aqyawf argmq lof-aer jav-eu jeq pyeuf mae de. Iqnan ngar ngaeqlar laer ghae heu, tsawrhaqzaq-euq nuima loq-eu jeq hawr nae Miqyaer mawf-eu jeq teu maqdur ler nga laer, jabyaq ni gharduq, jabyaq khawf ni gharduq ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Heugar aqkaq dawq hawr nae taiq dawq cuivcuiv beugar-eu jav nya lawr. Aqkaq dawq hawr nae taiq dawq. Heugar aertaq-euq nar, aqyawf nae mr-euq khaqjeq-aer ghae-eu bisiq bimawr-eu jeq-anr aqcawq yamawr-awr, tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-anr janlar-euq mae. Yeqsur nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq gar-anr yamawr ngae, Yeqsur-anr janlar-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae laer nga. Jarlif lafkhoer tov-aer boftaq nga laer-aq, yawnyir 24 lafkhoer aerkhawf laer paw boftaq nga siq nar, aerkhawf Yeqsur-aq aqyawfmaf-anr aqyawf-euq ghawrmawr maq'a naeq peuq-a. Yeqsur-euq ghawrmawr tsawrhaq-anr bae maq'a naeq peuq-a laer aqkaq dawq teujeq boftaq nga. Nar aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr aqyawf siqnya-eu mae. Taiq dawq nar aqkaq dawq lof-aer teujeq-aer maqboftaq nga. Teumirnae ngar taiq dawq gui ma de, yawnyir 24 lafkhoer taef-aer. แต่พระเยซูมิได้ทรงวางพระทัยในคนเหล่านั้น Yeqsur khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu gar, zanqler paq-aer ghae jeq mr-eu gar, tsawrhaq yawmyaq ghaq janlar mae laer taq nga. Aerkhawf Yeqsur-aq, tsawrhaq khoerdeuq-anr nuima maqtaq-a laer nga. Aqyawfmaf janlar mae laer aer nga nae-aq, Yeqsur-aq aqyawfmaf nuima-anr siqnya-eu baqda mirnae, or, janlar nga laer aer khoer-anr nuima maqtaq laer nga. แต่พระเยซูไม่ทรงวางพระทัย nuima maqtaq. Janlar maqlor laer, janlar ma, nawr janrnya baqda mirnae janlar ma laer aer khoer Yeqsur nuima maqtaq laer nga. Teumirnae, Kali, tsawrhaqzaq loq-eu jeq hawr nae Miqyaer hawmawr-eu jeq teu, tsawrhaqzaq pyeuf-eu jeq hawr nae, eu laer aer gar nae lawr, hawr nae Miqyaer hawmawr-eu jeq teu beugar nga laer iqnan ngaeqlar-eu laer ma de. Ngar Miqyaer gar mr danqbae ngae, Miqyaer gar mr-eu laer-euq Jarlif dzawluf le. Smr khof tiq hmq-anr dzawluf ngae tiqjawr, ngamaf pu-eu aqpiq aqbawr deuq kur-a. Nawmaf Jarlif dzaw-aq nyiq ghaq jawr ngar gar, saqlaq doq maeqlar haw-eu ngeur siq lawr. Saqlaq doq tiq ghaq hawr nae ngar tiq ghaq laer Jarlif dzawluf le ngamaf pu lafkhoer. Aqyawf jir ni-eu smr khof-eu dzaw, ngar jir ni smr khof-eu dzaw. Nyiq ghaq dzawluf ngar haeq dzaw-awq keuvlar nga de. Teubaqda mirnae, ngamaf pu lafkhoer-anr lawrcif, Miqyaer maqjan lar-euq lawrcif shiq zawf jawr nga siq. Dzoeqma khoerghaq-anr kur nae nawmaf Jarlif bimaeq lar le laer nae kur dav taq lawr. Ngamaf Jarlif dzaw yawmyaq ghaq le-awr nae le dav-awr nae le ma nar, jar mae. Khoerghaq nar, boermawf khoerghaq nar lawr, pirma khoerghaq nar, ngaq paeq aqyuif aqnyir par dzawq-a siq. Nar ngaeq ngaeq-aer tmr tur-aer lof ghae-awr nae, arsaq saqler ngae, nawmaf laer lar mae nar-aer, zanqler paq ghae jeq mrnya ma lor laer-euq. Zanqler paq ghae jeq mrnya ma laq, nawmaf Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq laer laf. Ngaq ha pirma-aq, ngaq ha boermawf deuq-aq mrnya ma laer. Aqjeq mrnya le baw-or laer narhaq nya, arcav paflar-awq laer mae. Aqjeq laer kur-a, lafpar par-eu laer kur-a, lafjeq kur-a. Lafcar car-eu, lafcar car arcav paflar-awq. Tsof tsawq ghof tsawq dav-aer gui nar, teujeq-aer mae laq. Tsuif, tsuif nae tsuif tsof meuq-eu lawr, tsof nar shir nga nae. Arma kaq dawq-eu tov jeq ghae lar-eu lawr. Zanqlar laer mir-a. Tsuif tsawq ghof tsawq dav-aer gui nar, ngaeq shawq laer gui puir nya ma nga. Zanqler paq-aer jeq mrnya ma. Nawmaf janrnya ma lor laer lmq lar mae nar nymr pov jawr-a. Arlawq lawq lawq khoerngae yamq-anr, aqjox-aer kamq tawq byov bi paq maqsiq laer noeqlar nya. Khoer-euq maeqhu nae Miqyaer bae guiqlanq shar shar jawrlef nga. Miqyaer-or laer Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer, nawq-euq Miqyaer gar mr zaqdeuq, nawq-euq gharduq ngaeqdan tsawrhaq deuq nae zanqler paq-aer ghae jeq mr-eu lof-aer, coeqdoi nargawr nargar bi taqler nya, kuirkuv lafkuv-anr bi cawq-aer nya-eu, myavbaef tanqsawr hawq nae-aq bi taqler nya-eu, Yeqsur Kali nae mr-eu lof-aer, par Erlirya nae mr-eu lof-aer, lawr, Erlirshaer nae mr-eu lof-aer, Morseq nae mr-eu lof-aer, baoq javlawq nmr-aq laer ngamaf za mawf mir-a de laer guiqlanq shar-euq khoer, khoerngae nan ghofler nae parbi lmq nya laer, arlawr nuima lafkhoer mawflar laer mir-a ngaq jir ni. Za mawf laer Miqyaer baoq teu lawr, zanqler paq-aer jeq mr mawf-eu ngeur mir-a saqlaq paq nawr jir ni. Miqyaer gar mr zaqdeuq yawqghaq navluf jav taef-a. Garma deuq yawqghaq navluf tov-aer noeqlar taef-a. Aqduimaf-euq saqmaqcir narluf gawrluf gar yamawr ngae tiqjawr ma. Nuima khoer nyeuv nyeuv navlar-awr nae Miqyaer-euq baoq javlawq nmr-aq ngar tiqpov daer bi taq-ir mawf mir-a. Zanqler paq-aer ghae jeq baoq teu za mawf-eu, mrnya-eu baoq teu za mawf-eu. Lafcaer car-awr nae, nawmaf paflar-awq laer mae teu, nawmaf janrnya nar-aq, ngar janrnaeq mawf-eu ma tirhuq laer lawr, nawmaf janrnya, nawmaf jir janr laer-euq. Or, nawmaf janrnya mae laer siqnya ma bawr-aq aernaeq le. Nawmaf janrnya mae laer siqnya mae laer. Aerkhawf ni-aq, ngaq-euq Miqyaer hawr nae nawmaf ghoeluf-eu saflar-euq baoq beugar laer. Nawmaf ghoeluf-eu saflar baoq taq nawmaf-euq ghaqkhaer lof dur-a. Lawr, ngeur mya laq? Ghaqkhaer dur nga-ar nae, myawqkhaer ov-eu ghaqzaq-anr dur nga. Lawr, khoercaf bawma pav, pur bawma paef aqjeq laer tor-a nawmaf tor ngae jawr. Aqjox tor le nawmaf teu. Lawr, taiq laer baw ngae tiqjawr ma. Tav laer taqler nya-eu deuq-ar ma. Saqpir zaqpir taq-eu ngaq-euq shanq-anr ma, saqpir zaqpir taq-awr nae aqyawf zaq saqpir zaqpir ngaq le laer lawr, ircuf tiq hmq ciqlar paer laer baw-awr nae dawr le-or aer nae bidawr mae. Paw laer maqpar pir mya da-or laer mae nar haeq baoq tov za-euq. Tov ghae huiqlar-euq. Za mawf mir-a nar ngamaf jir ni baoq tov ghae, tov ghae za mawf mir-a. Nawmaf tov janr-eu khoer-aq, nawmaf baoq jav-eu naef khoer-aq, nawmaf-euq zaqkhav taef nga aernaeq le. Nawr khaer nae aqjeq bi mr le laer nar, khoer mrnaeq mrcaw naeqlaf nga laer lawr. Teu-aq zaqkhav-anr dur-a. Aerkhawf ngaq ha-euq Miqyaer-aq, ngaq ha-euq Miqyaer-aq yawqjeq yawq-anr maqdur-a de laer. Khoerbav aqduimaf khoertav jawr-eu dzoeqdzaq uvlanr luf-eu sanqpaq-anr dur-a laer. Aqduimaf sanqpaq-anr bae khaer nya mae lor. Naeqluf-anr bae khaer nya mae laq? Naeqluf-anr nawr-eu gar lavsher laer khaer nya ma laq? Kur nya ma lor. Maqpar khaer nya. Naeqluf-anr dur nga, sanqpaq-anr dur nga, aqduimaf Miqyaer-aq. Nar aqduimaf yamr-eu jeq geujeq nga nar, aqyawf nuima tsaq geujeq la laer aqdui nga, Miqyaer-euq myawqkhaer ya ghov paq-aer ghae tsawrhaq pyeuf-eu. Miqyaer aqdui ha-euq myawqkhaer ov-eu ghaq maqngeur-eu. Ghovshaw taef lawr. Miqyaer aqdui ha-euq myawqkhaer ov zaq maqngeur-a. Aqdui ha nga Miqyaer-euq myawqkhaer ov zaq ya pyeuf-eu. baoq teu teunavni beugar-eu mae. Aerkhawf naef-eu baoq bae zmq ler ngae nae jawr naef khoer-aq, khoerghaq-eu lafov jawr nae khoerghaq aqgeujeq loq nya laer khoerlof-aer bimr pyeufni ghaqkhaer ghaqzaq dur ler taq. Or, tov jamawr nae ngae nae jawr, tov mar-iq, Miqyaer nuima tsaq-eu panmaeq naeqlaf ngae nae jawr, baoq arnavni khavlar laer narhaq lar nar, baoq arnavni khavlar laer ngae nae jawr, Beqtuvluv-euq garkawv jamawr naeq le. Aqjeq nga laer ngeur nar, Beqtuvluv siqnan pirma deuq nae binyaef-awr, khoer-eu ba tawq lafkhoer bi kalanr taq ya laer lawr. Tsawrhaq oeq maf, kof ghaq oeq maf maqsiq, oeq ghaq kof maf maqsiq lawr, ngaq par ngaer mya-aer mirnan nan hawr-eu guiqguir jawr nga naeq lawr. Paftawf taq-awr nae, smrcav yawmuiq-anr paftawf taq-awr, tawq larghov yawmuiq-anr piqtaeq taq-awr nae, armyav gov jav maqsiq lawr, piqtaeq taq-awr nae bijawr ngae tiqjawr, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mawrle-awr nae mqtav ghaqkhaer nae sheuq-awr sheuqdov ghae-euq, smrcav shawq laer puirka jir, larghov shawq shawq-awr pan jir-awr nae, tawq lafkhoer nae candov ghae-euq, tiq ghaq-iq maqmawr ni irdov ghae-euq, Beqtuvluv aqyuif maqma gar dur-eu, irkeuv nya laer-aq, aqyawf ghaq naqnaq-aer ma laer ghae-eu khoer nymr ghov khaeq-aer irkeuv taq-awr nae jawr-eu, Miqyaer-aq teunavni janrnya mae laer ngae jawr, aer-a laq laer, ngaq nae lafcar car lafcar bi paf aqjeq-aer kur laer, arcav bi paftawf navmaqtser khavlawq hawr nya-awr laer lawr. Aermawf dawqtsuif nar, dzoeqma pirma teu tawq-anr bijaef-anr sher dovle nya mae lor. Aqba mawrlar mya laq? Dzoeqma pirma teu smrcav nae bi paftawf-awr nae tawq-anr binyaef-anr taq khoer, ngaeqpuir-awr nae, bawpuir-awr nae, tawq lafkhoer nae candov nya mae laq? Aqyawfmaf tawq lafkhoer dov-ir tif-anr maqjanr nya beu lawr le. Paftawf-eu tiv-aer nae bipuir nyani aqjanr nya gar naeq-aer ma. Aerkhawf Jarlif lafkhoer nar teunav maqtser janr taq-euq jav mae laer lawr. Miqyaer nuima tsaq nar janr nya. Miqyaer-aq ngaq ha-eu myawqkhaer maqngeur-a. Ngaq ha le Miqyaer-euq myawqkhaer pyeuf-eu. Teumirnae tsawrhaq-euq nuinoeq hawr nae Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq teu yawduir ma-aer beugar. Ngaq ha saqlaq deuq-aer ma, saqlaq deuq jir ni baoq yawduir ma-aer za mawf-eu. Ghaenya lawnmr-aq narmya gawrnya laer ghae-eu teugar aqkuir paef-aer ma-aer mae-awr, teughaq-anr laf bafdav-aer nae yawmuir ba-aer bitaq-aer mawf mya, mqbi ni gharduq. Ghaenya lawnmr-aq, baoq anr nar-a ma, ngaq baoq anr lawnmr-aq. Aerkhawf ni-aq, aqduimaf-euq Miqyaer-aq, aqdui ha-euq myawqkhaer, myawqkhaer ozaq maqngeur mirnae lawr. Miqyaer-or, nawr nuima tsaq-eu jeq nawr ghawqshaq gaq jeq pyaeq ka naeqlaf laer yashar nya-eu taef mae. Miqyaer nawr maqjanr nya, nawr maqjanr maqghae nya. Tsawrhaq heughaq-anr bae bi taqler ni maqjanr maqghae nya. Miqyaer nawr ngaq myawqkhaer ya of-a laer khaer gar dur nga khoer, zanqler jeq bi byov nar nar ma. Nuima teujeq-aer taq nar teujeq-aer pyeuf-ir nga. Teubaqda mirnae, tsawrhaq mawf-eu jeq zanqler paq-aer ghae jeq garkawv-anr tafler nae, tsawrhaq mawf-eu jeq hawr nae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq dawrnaq-aer jav-eu beugar-eu jeq teugar mawrlar mae. Heugar aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq naqnaq nar aer-a jeq, Miqyaer-or, zanqler paq-aer ghae jeq aqter mr-awq. Zanqler paq-aer ghae jeq aqter mr nar, ngamaf janlar ma laer noeq nga jeq nar. Zanqler paq-aer ghae jeq mr nar ngamaf janlar ma laer noeq mae jeq ngeur mir-a laq? Teu nga Yeqsur Kali uqshoe sanqbof lafkhoer boftaq lof-aer, Yeqsur Kali zanqler paq-aer jeq mr-eu baqda mirnae, tsawrhaq khoerdeuq Yeqsur-anr janlar-eu mae laer boftaq nga. Aerkhawf yawnyir 24 lafkhoer, aerkhawf Yeqsur-aq aqyawfmaf jan mae laer aer-eu gar-anr maqjan-a laer mawf nga nae. Aqba mawr-aer mir-a laq? Aqyawfmaf jan ma laer aer-euq khoer, Yeqsur-euq paw pyawq haw-awr nae haw ghae jawr-awr, aqyawfmaf jan ma aer gar-anr Yeqsur-aq maqjan-a laer nga nuima maqtaq. Aqjeq baqda mirnae ngae, aqjeq baqda mirnae nga nar, aqdir aqmar maqjan-eu baqda mirnae mae. Tiqpov navnav aqdui ha-anr noeqlar taef-a lawr. Arlo aqduimaf-euq saqlaq teu baoq za-awr nae, aqlaf khar bafdav yawqghaq navluf-anr taqler lawnmr-aq, maeqsanq law ganq kaq-a jawr-aq kaq ha oerpyur jir taef-a, Miqyaer janlar ni gharduq laer lawr. Noeq mya laf tov jeq-aer ma. Tiqpov nav noeqlar mya ngaq-anr jir ni, ngar Miqyaer-euq baoq tov jeq-aer za lawnmr-aq laer aqba daefmyanq taq-awr nae, sanqbof armawr mawr maf daefmyanq taq-awr nae, zanqlar paq-aer ghae jeq mawrmawf nar heugar oe-awq laer lawr. Boftaq-awr nae, kur uiq-awr, guiqlanq shar shar-aer nar nar gawr gawr yawqghaq navluf-anr bi taqler ni, khoerlof mr nae, Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq-awr, Miqyaer-aq Miqyaer-euq baoq daef mae de heu de laer, jabyaq mawf-eu nuima anr ganq-anr cu nya. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nar jeq ghae lar nar, zanqler paq-aer ghae-eu jeq nae Miqyaer-anr bi janlar ni gharduq-aq, Miqyaer teu hmq-anr aqjox paq nga, คือพระเจ้าไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอันดับแรก Taqdawq nae ngaeq nar de, Miqyaer-anr bi janlar ni gharduq zanqler-eu jeq nae zmq-awr bi janlar-euq laer naqba tif taq-eu maqngeur. Aerkhawf bi janlar khoer aqgeu jeq-anr naqba tif taq-awr nae bi janlar ngaq-aer nar, Yeqsur lafyaf khoertav kamq shir-euq garkawv-anr tafler-awr nae, iqbax pyaeq-eu garkawv teu hmq-anr tafler-awr nae bi janlar-eu naqba tif teu hmq-anr taq-euq mae. Saqlaq aqgeu aqmaqkaq yawqjeq yawq garkawv-anr lar-awr nae naqba tif mae heu mae de laer lof-aq, piqtaeq nae can-awq gar, myavnuiv piqtaeq nae can nar tanqsaef-ir nga lawr, naqbawr piqtaeq nae can-awq, maqnarhaq ni. Naqba tif mirtsaq khoertav Yeqsur Kali zafkale-euq heu gharduq zafkale-euq mae. Lafyaf-eu garkawv-anr tafler-awr nae, lafyaf-anr kamq shir-awr, tsawrhaqzaq iqbax-anr pyaeqni gharduq, tsawrhaqzaq iqbax-anr aqyawf tsiqshawr ni gharduq teu mae naqba tif teu hmq-anr janlar-euq lof-aq, Teumq-anr hageuf nya teumq janlar-eu lof-aq, Miqyaer-euq zaq marjawv ni pyeuflar-euq. Aerkhawf zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr yamawr janlar ma laer aer lof-aq, Miqyaer nuima janr maqtaq. Aqgeu gar mawrlar nga laer ngeur nar, Yeqsur nae zanqler paq-aer ghae smr khof mr-euq khoer aqduimaf sharnoeq-eu nga, armyav jeq mr nya. Armyav jeq mr nya, armyav pov mr nya Yeqsur Kali. Yawqnan navluf zanqler paq-aer jeq mr can. Aqyawf irtsaev lartsaev gar nar-eu gawr-eu tsawrhaq, ciqdui nar-eu gawr-eu tsawrhaq taq, aqyawf caev taq-anr nae jawr nga khoer-aq, aqyawf oe-a jer laer yagaq-eu nar, mr canluf nga. Tsawrhaq arpar ghaq, tsawrhaq aryar ghaq yamawr. Aqyuif aqnyir zanqler paq-aer jeq ngaq-euq maernmr ngaq-euq dmrma zanqler paq-aer jeq Yeqsur nae janrnaeq laf-awr nae taqler-euq baqda mirnae, Yeqsur maeqnan jancaw lar-euq tsawrhaq arpar armuir ghaq aerghaq ni jawr-eu mae. Aerkhawf ngar narhaq-eu dawq, Yeqsur lafyaq khoertav bi kamq shir ler-eu laer nyaef-awr yarkhaq bidar ngae, Yeqsur paw pyawq-eu armyav ghaq jawr-a khoerdeuq. Yeqsur paw pyawq armyav ghaq jawr-a. Yeqsur nyaef-aer nae bikhaeq ngae armyav ghaq jawr-a, Yeqsur paw pyawq-eu. Zanqler paq-aer ghae jeq yamawr-euq tsawrhaq deuq aqgar byov jir-aq khoer ngae nya-anr. Aqyawf maeqnan caw tae tsawrhaq armyav gar byov jir-aq. Kaqmur ngawqpyaeq-aer bidzaq ngae, armyav ghaq-aer ghaq ni dzaqlar-aq jeq khoer ngae nan. Zaqyo aqli taef-aer ngaq par ghaq, zaqmiq aqbur jir par sawr keuq sher nawr ngaq par ghaq tiq muir ghaq, zaq par sawr keuq ghae sher nawr tiq muir ngaq par. Zaq nyiq ghaq par ir nar lawr nyiq muir ghaq yawteq. Khoermyav ghaq yadzaq-eu, Yeqsur nyaef-awr darkawq lafyaq-anr bi taf-eu laer yarkhaq dar laer khaeq ngae khoer ngae nan, armyav ghaq Yeqsur paw pyawq-eu tiq ghaq maqjawr-a. Teubaqda mirnae aermawf dawqtsuif nar, zanqler paq-aer ghae-eu jeq baqda mirnae janlar ma laer noeqtsov taq-eu tsawrhaq deuq-or le. Nawq nae noeq-eu jeq hawr nae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqdur ler-a laer ma. Nawq nae nuima tsaq hawr nae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, aqdui ha mawf hawr nae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqdur ler-a. Yeqsur-euq maeqnan caw tae lar-eu tsawrhaq ngaq mur jawr-eu mae jeq. Yeqsur guiqlanq dawqmaeq maeq maeq maer can ngae, Yeqsur-euq maeqnan caw tae lar-eu tsawrhaq ngaq mur jawr-eu. Naqbar tiq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr hawmawr mawf-eu, myavnuiv nae hawmawr mawf-eu. Kuirkov lafkuv tiq ghaq lar ngar gawr, ngar hawmawr mawf nya teughaq, heughaq taqler gar hawmawr mawf nya. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr nga, ngar sheuq-eu nae khoerghaq Yeqsur jawr paw sheuq taqler-awr nae Yeqsur nae bi lavsav haw-a. Zanqler paq-aer ghae jeq hawmawr mawf nya. Zanqler paq-aer ghae jeq-anr hawmawr mawf-eu tsawrhaq tiqdeuq can. Nyiq deuq tiqdeuq nar, aqdir aqmar dzaqmawf dawrmawf-eu tsawrhaq deuq tiqdeuq can tae-a jir nar, Yeqsur kaqmur ngawqpyaeq ni bidzaq-eu lawr laer, jaer lafkhoer nyiq pov boftaq smq par ghaq-anr tiqpov bidzaq-awr nae ngaq par ghaq-anr tiqpov bidzaq laer lawr. Nar khoertaf nar beu yawbui khar bui kharjav gar dzaqzar caw ngar nae uqma pawsoer ni lawr ler. Miqcmq kawv lawr deuq-eu gawr-anr nga taqbu naq gar jav nga laer dzaqzar can lof-aer lawr ler. Aqduimaf heu kaq kanr hawshuif dzaq gar jav nga laer tiqdeuq nav dzaqzar can lof-aer ma. Aqdir aqmar guiqlanq maqshar-ir gar nae lawr ler. Dzaq-ar yamq taef irkeuv irkeuv dzaq tiqdeuq nav jawr nga nae. Heulof caw tae-awq jawr mae jeq. Lafbuiq yawbui-aq gar jav nga laer dzaq-ar yamq keuv-aer taef-aer caev-anr lef-aer nae nuiler lawr ler. Yeqsur maeqnan caw tae ir ni dzaq-eu tsawrhaq deuq jawr mae jeq nar. Smq maf tiq maf, aqdir aqmar narluf gawrluf-eu baqda mirnae, nargawr taqler gar-anr, yawqha mawrdo narluf-eu baqda mirnae nargawr heu taqler gar-anr zamawf-eu baqda mirnae, Yeqsur maeqnan caw tae-eu. Teujir ni smq maf tiq maf, oeq maf tiq maf nar, Yeqsur aqgeujeq mrlaeq nga laer yawlaeq nyaef-eu. Teudeuq nar meuq pirma hawr nae Paqliqsaer deuq ngar nae, Saqduqgaer deuq lawr ler. Pirma Saqduqgaer Paqliqsaer deuq nar Yeqsur yawlaeq aqgeujeq mr nga laer yawlaeq nyaef-eu gharduq caw tae-eu jawr mae jeq nar. Ngaq mur tiq mur nar, aqdir aqmar Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf mawf-eu, aqdir aqmar Yeqsur-euq ghaqkhaer pyeuf mawf-eu, aqdir aqmar Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu, Yeqsur jan deuq jan mawf-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur nae maeq-eu dawq-anr taef-aer narhaq mawf-eu, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf mawf-eu tsawrhaq deuq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq jawr mae jeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf aqkaq dawq jeq laer myanrnaeq, loganq kaq laer mae aqjeq-a ghaq. Loganq kaq mae-eq, locaer kaq laf maqngeur paq-ir. Caevja saq-aer lawr, aqduimaf caevja saq-aer kaq. Uqduq tanqnymr lar-anr teu aqgeujeq gharduq lar-anr le deuq ha. Aqdir aqmar Yeqsur maeqnan caw tae-eu, Yeqsur maeqnan, Yeqsur jan-eu, jan mawf-eu baqda mirnae larle laq. Nyiq, ngaq-euq saqlaq aqsurghaq-euq lafbuiq mirkhanq-anr ir-awr nae pyur pov laf-ir nae ngaq-euq zaq-anr bae cawba-eu, heudeuq nar dzaq mawf dawr mawf-eu baqda mirnae nga nae, bi cawba mawf-eu laq, dm maqdm lmr za mawf-eu baqda mirnae laq, maqlar nar khawfni ngaq-euq zaq-anr bae tu maqpov naeq nya-eu maqpov naeq mawf-eu jeq nga laer noeqnoeq lar-eu laq, za mawf khaeq dzaq mawf khaeq taef-aer noeqnoeq lar-iq lor. Smq tiv tiv tiv, aqdir aqmar zanqler paq-aer ghae jav-eu, ngaq-euq nargawr jeq mae bi taqler mawf-eu baqda mirnae, narluf gawrluf heu bi taqler ni Miqyaer ghoe lar-eu taef-aer lar-iq laq. Taqler lof-aer maqlar jeq heudeuq nar, teu baqda mirnae yawqjawr nav-eu bi nar bi nar yabi lar nga nae, maqbi taqler ni lawr ler. Tov ghae nar-a ma, yaqkhaer yaq-eu dawq maqngeur de. Aerkhawf nawmaf civ yawzanr zanr pyeuf-ir nga laer, bi beur lar ni gharduq ngaeq ma lawr ler. Taqler mawf-eu baqda mirnae narluf gawrluf-eu saqlar mya laer kharngeur gar ghoe ghoe-aer kharngeur gar caflawr cafshaer mr mae. Caflawr cafshaer-eu taq meuqseuq tsawrmyanr maqnga de. Caflawr hawr nae cafshaer kur-eu deuq maqnga. Caflawr cafshaer mr-aer maqtaqler Yeqsur-eu ghoe nar taqler baw mr laer noeq nae lar-eu. Khoerlof-aer nar, ma, lawr taqler khawf nae-aq aqdir aqma maqjan laer Yeqsur siqnya baqda mirnae, Miqyaer nuima tsaq jeq heujeq maqnga. Nar zanqler paq-aer ghae jeq yamawr mawf-eu maqngeur nar, Kalizaq zanr teu aqgeu jeq yawlaeq anr nga laer yawlaeq nyaef lar-eu laer lar-eu. Aqgeu jeq gharduq lar le deuq ha. Miqyaer mawf dzaeqdzaeq-aq, aqyawf nae lafyaq khoertav ya yurle-eu shiq-anr ghoe-awr, aqyawf nae iqbax pyaeq-eu jeq-anr deuq ha hageuf-eu, Miqyaer-euq zaq pyeuflar, Miqyaer-euq zaqlanr pyeuflar gar Miqyaer mawf dzaeqdzaeq-eu mae. Khoertaef maqngeur nga siq nar hae. Heugar tiqghaq navnav aertaq-eu, Miqyaer nuima mawf-eu jeq nar, aqtir huq jan-awr nae zanqler-eu jeq maeqnan dovlar-a laer nga. Tsawrhaq nar aqgeu jeq laer, zanqler-eu jeq aqtir huq dovlar nar, ngar jan ma laer noeq nga jer. Aerkhawf saqlaq lor tiqghaq nae maeqtaq-euq tov-aer maqngeur-a, Jarlif lafkhoer hawr ngae tiqjawr, jan-eu baqda mirnae aqgeu jeq yamawr-a jer nar laer, zanqler-eu jeq yamawr-eu mae. Jan-eu baqda mirnae zanqler-eu jeq yamawr-eu mae. Narhaq-eu dawq aqdui ha nyiq dzerzaq yawkaq sheuqdanq dzaq-eu, nyiq dzerzaq teu sheuqdanq dzaq-eu teu, narhaq-eu dawq sheuqdanq dzaq-awr nae gaq-eu jeq anrlar mirnae laq, maqngeur nar gaq-eu baqda mirnae sheuqdanq dzaq-ir laq? Nyiq jeq luf keuq-eu jawr ma lor gar bae. Maqaer khof naeqlaf nga-iq, heugar beu aqjeq ghae-a jeq tov-aer, aqkaq dawq yawmuiq-anr maqghov shaw nya-eu jeq nga-iq. Gaq-eu mirnae sheuqdanq dzaq-eu, gaq-eu jeq anr-eu taf nar, maeqnan paw ghawqmya jeq yamawr mae. Ghovshaw-awr taef lawr, tiqghaq tirghaq mrcu-eu, tiqghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq byaqdov la teu yamawr mae. Ghawqmya jeq caw tae lar-eu jeq yamawr nga. Aerkhawf ardanq bae-eu jeq nar aqgeu jeq nga nar, gaq-eu jeq, gaq-eu jeq nae larghov aqtir uq yapan nga. Larghov pan nae urler-eu taf nar lafkhoer paw jav-eu jeq yamawr lar-eu ghovshaw taef lawr, lafkhoer paw jav-eu jeq-anr aqtir uq mawr nae smr tsav hawr-eu larghov pan nae anrlar ma laer tov tov-aer maqngeur nga lawr. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq aqtir uq yamawr nae aqdir jan-eu jeq maeqnan lar-euq laer Miqyaer dawqpae teujeq-aer maqtaq aermawf dawq zeu le. Aqdir aqma nar Miqyaer nuima nuikhanr shir-eu jeq nar, jan-eu jeq anr nar, zanqler paq-aer jeq yamawr mae. Heugar-anr garkawv heulof-aer ja keuv laf nar, coeqdoi 10 ghaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae, Daqbir-euq zaqmar-or, ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf sher laer coeqdoi nar-eu nargawr 10 ghaq lar-awr nae sharlar ngae tiqjawr, Yeqsur aer-eu, Nawmaf ghof-ir-awq laer mae. Ghof-ir-awr nae khoerbaq pirma jawrgar le-awr, uqduq tanqnymr-anr pirma jawrgar le-awr nae byaqmawr naeq-ir-awq laer ngae tiqjawr, Haer, aqjox par byaqmawr, aqjox par byaqmawr-ir-eu, ngamaf coeqdoi nar-eu tiqgar maqir nya-eu laer aer jawr lawnmr-aq, coeqdoi nar-eu tsawrhaq-anr deuq taqler mae laq? Maq, aqyawfmaf garpaer-anr irluf ngae laer Jarlif lafkhoer boftaq. Aqyawfmaf Yeqsur nae aer-eu lof-aer garpaer-anr irluf ngae taqler-aq laer lawr. Jan-anr aqtir huq, Yeqsur nae aer-eu dawq-anr aqtir huq jan-anr nae, smr saq aqyawfmaf candov ghae ngae nga. Khoerbaq ir-eu laer candov ghae nga. Pirma jawrgar ir-eu laer candov ghae ngae, garpaer-anr taqler-eu jeq yamawr-euq. Jan-eu aqtir huq yabi jav-eu mae nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq teujeq-aer mae. Aerkhawf tsawrhaq tiqghaq navnav nuijan maqanr nar, ngar pirma jawrgar maqir, nymq-mr nae maqtaqler-euq baqda mirnae. Nar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nar geujeq-a, pirma jawrgar aqtir huq ir-awq, nawr taqler-eu jeq yamawr taef-a. Miqyaer nuima teujeq-aer tsaq nga. Ghovshaw-aer taef lawr, zanqler-eu jeq, tsawrhaq mawf-eu jeq hawr nae Miqyaer mawf-eu jeq beugar-eu mae laer aer-eu dawqtsuif ma ni. Teumirnae zanqler-eu jeq mawrmawf-eu tsawrhaq deuq-or, aqjeq baqda mirnae mawrmawf nya laer aqdui ha ya sharnoeq laf. Jan-eu jeq anr nar, zanqler-eu jeq-anr yamawr-eu laer aer teu-aq, aqdui ha daefzir lafkhoer-anr jaganq jacu luf mae. Uqshoe saqlaqma lardov-aer nae sarkir kamq lar mir-a. Mirnan nae maqdov lar maeqhu nae, lo yeuq daef ghaq taf nar lo warm up luf ngae khoerngae, ngaq paeq aqlaf tsaf taeq-awr nae guiqlanq shar ma. Irzoq lar bya, irzoq larzoq lafkhoer-anr, irkhaeq larkhaeq lafkhoer-anr, ngamaf-anr hawtiq hawpir naeqlaf-awr nae, yawmuiq jawrshar dawq khoer bi ir bi lar naeqlaf Miqyaer-or laer, lekeuv-eu lof-aer irkanr uq keuvle ngae keuvni nawr sheuqghae nar, zanqler paq-aer ghae jeq nuijan taq-eu lafkhoer jav-eu baqda mirnae coeqtanq lar jeq maqjav. Aqbar mawrlar taef lawr, jan-eu jeq aqtir huq yabi jav-eu khoertaf nar, zanqler paq-aer jeq yamawr-eu maeqnan. Beqtuvluv, Yeqsur Kali ircuf khoertav garma can can-aer lawq-anr bae larmawr ngae tiqjawr, Beqtuvluv aqgeu jeq laer aer la? Sanqpaq-or, nawq lof-aer can nyani gharduq ngaq-anr bae khaernaeq laf sher laer nga. Nar Beqtuvluv-anr bae aqjeq aernaeq-a, tov mar-aer nawr garma can laf-awq laer nga. Garma can-aer laf-awq. Beqtuvluv, jan ma, nawr aerlof-aer ngar janrnya mae laer jan ma, aerkhawf ngar garma maqcan peuq nya aerlof-aq, zanqler paq-aer jeq yamawr mae Beqtuvluv. Lawq-awr nae maqkhan dov khoerkeuvni-aq, Beqtuvluv tiqjawr ghae nae ircuf khoertav can nya laer yawf maqsiq nya. Lawq-awr nae khan dov ghae ircuf khoertav yawf ler ngae tiqjawr aqyawf garma can nya laer siqnya mae. Aqduimaf nuijan tov-aer yabi ghae-eu mae. Uqshoe saqlaq nae aer-eu lof-aer, Yaqkov sanqbof khoer yawqshaq kir kamq keuv mir-a. Aqduimaf arnavni jan ma laer khawf maqmr maqshar nar khawf ni-aq, aqgeu jeq-a jeq yawshir dur-eu zanqler paq-aer ghae jeq yamawr ni gharduq-aq jan-eu naqba tif yataq-euq mae. Maqkuv sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 5. Maqkuv sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 5. Heuceuv aryamq ya zmq-a de, aqjeq baqda mirnae nga aernar, ngar แว่นตา maqyur laf lawr. แว่นตา maqyur laf mirnae, khoer laer toeq khoer tiqpov nav toeqlaeq nya khoer tov tov ngae tiqjawr ma. Maqkuv sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 5 lafkhoer, Khoergar zanqler paq-aer ghae-eu jeq aqyawfmaf, aqyawf maqmr naeq nya-a. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq heumyav ghaq khoertav aqlaf bafdav naeq-awr, bi taqler-eu jeq-anr nae, bi taqler-eu jeq janrnaeq nya-eu taefmae. Aqgeu jeq garkawv pyeuf nga nar, Yeqsur nae huiqlar-euq pu lafkhoer Yeqsur urler-awr nae, Miqyaer-euq garkawv maeqler ngae tiqjawr, pu khoer pu aqyawf-anr maqhageuf naeqlaf jeq jan maqjan Yeqsur-aq. Nawr Miqyaer gar mr zaqle laer jov-aer yawqhar yawqha tsaqgeuf dzaqgeuf can le. Nawr daefle-eu nawr yawzaq-aer ngae nae ngaq ha mawrmawr jawr-euq nawq-euq aqma aqda lafmyawf lafmur mr-aer peqcanr ma-aer ghae ghae dawr tov leuq-ar maeq lawr. Tiqnan 30 khof khawvlar nae Miqyaer gar mr zaq pyeuf ma laer aer can-eu laer ngaq ha jov hageuf nya-eu. Yeqsur-anr aqyawfmaf maqhageuf-aq. Maqhageuf baqda mirnae Jarlif lafkhoer aqgeu jeq laer aertaq nga nar, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqmr naeq nya jeq. Jarlif lafkhoer nar teu yaer boftaq nga. Aqyawf-anr maqjan, aqyawf-anr nuima maqjan, aqyawf-anr nuima maqtaq-eu baqda mirnae, tiqjeq maqnga ngar jir zeur par mawf-eu aryamq saqlar-euq ma. Tiqjeq maqnga lawr, zaq jawrnar heulof taef mae. Tiqjeq maqnga de. Aqgar ngaeqkeuv maeq nga. Aqjeq garkawv ngaeqluf nga huiqsoeq. Haer, aqlof ngaer byov yaq nga beu. Har? Zanqler paq ghae jeq. Zanqler paq ghae jeq garkawv javluf-eu aqsur-anr ngaeqkeuv maeq nar nymr paw. Or, jir mya nga beu. Mircif maqyuf daev-aq, maqyuf daev nar uqduq saqmawr-anr teujeq ghae lar lawr. Tiqjeq navnav lof ghae nar, lafnyir paw yuf-ir nar teujeq ghae ya ngaq-anr yawqgar yawq yawqha yufzar nae beu-ir nar lawr le. Lof-aer yuf-eu tiqpav maqyuf khav tiqpav laer ghae-a nar teumirnae uqduq saqmawr khoer caevpov caevtav arcuiv maqghae nya. Heugar lafkhoer aertaq nar ngar Maqkuv sanqbof lafkhoer ghoflar ma de. Maqkuv sanqbof lafkhoer aqyawf huiqlar-euq pu mae ghofler ngae tiqjawr, aqyawf-anr maqhageuf, aqyawf-anr maqjan baqda mirnae zanqler paq-aer ghae jeq maqmr nya laer nga. Zanqler paq-aer ghae jeq pyeufler nya maqpyeufler nya-eu aqdui-euq nuijan-anr nae ir-eu mae laer ma de. Aqdui nuijan nae ir-eu mae. Aerkhawf tsawrhaq tiq ghaq navnav nar zanqler paq-aer ghae jeq yamawr nar janlar ma laer noeq-eu. Aerkhawf Yeqsur nar maqngeur-a lawr. Jan-eu jeq maqanr nar zanqler paq-aer ghae jeq maqbi mawr nya paq-aer Miqyaer-euq zanrdawq teujeq-aer nya nga, Miqyaer-euq กฎเกณฑ์ teujeq nya nga laer aer-eu dawqtsuif ma de. Heugar lafkhoer aertaq-eu, yawnyir uqshoe guidzeur ya-eu, Yorhaq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 25 lafkhoer, aqjeq laer boftaq nga laer ngeur nar, lawr 25 lafkhoer, Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-aq, tsawrhaqzaq garkawv yawqjeq navluf siqnya mae laer nga. Tsawrhaq garkawv-anr tafler nae Yeqsur-anr maeq-eu maqloq-a. Aqjeq baqda mirnae nga, Yeqsur-aq tsawrhaq lafkhoer aqjeq urluf la laer Yeqsur siqnya baqda mirnae. Tiqpov tiqnav aqdui ha shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae tiqjawr Miqyaer bae teujeq-aer aer ma lor. Miqyaer-awq, nawr beu ngar shaq-eu zanq-eu jeq-anr maqsiq nya-eu jeq nga-iq. Miqyaer-awq, nawr beu ngar nuima shaqzanq taf-eu jeq-anr maqsiq nya-eu jeq nga-iq. Miqyaer-awq, nawr beu ngar nuima arnavni narlar laer maqsiq nya-eu jeq nga-iq. Tiqpov nav aqdui ha teujeq-aer noeq mae lor. Aerkhawf Jarlif heudeuq lafkhoer aqgeu jeq laer boftaq nga nar, tsawrhaq garkawv-anr tafler nae Miqyaer-anr tsafgaq-eu maqloq-a jeq. Miqyaer-anr maeqnaeq ler-eu maqloq-a. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Miqyaer-aq bae-eu yawsanr pyeuf-awr tsawrhaq lafkhoer aqgeu jeq urlar laer siqnya-eu baqda mirnae. Aermawf dawqtsuif nar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 23 lafkhoer Yeqsur zanqler paq-eu jeq mr-awr nae Yeqsur janlar mae laer aer-eu khoer aer ma. Yeqsur nuima maqtaq laer khoer aqjeq baqda mirnae tov-aer nga laer ngeur nar, aqyawfmaf nuima khoer-anr aqdir armar jan maqjan Miqyaer siqnya baqda mirnae. Teu ngamaf saqlaq-anr bae siqnya-eu laer aer teu maqbif naeq-eu teu yawmuiq nga laer hawle nga. Siqnya-eu jeq lawr, tsawrhaq nuima-anr bae siqnya-eu jeq marjawv ni maqbif naeq nya-eu teu yawmuiq nga laer noeq le nga. Aqjeq baqda mirnae nga nar, siqnya lawnmr-aq, nawr tov narhaq narhaq jawr aqgeu ghaq maqjan nga laer siqnar nga ngaq-anr bae. Ghovshaw-a taef lawr, ngar siqnya lawnmr-a le laer myavnuiv laer ghawrleur ghawrleur-aer laer hawhaw-aer, tiqdeuq nav uqduq yaw nav jawr yawpyur ghawqjawr teu-a ma. Nuima lafkhoer aqdir aqmar jan-eu maqjan-eu ngaq-anr maeqsiq lar-eu nawr nawr-a ma. Nawr aqjeq laer aer khawf ni maqjan nya laer daef nae canpaq-aer ghae nga nae ngar siqnya law nawr-a ma. Tov-aer maqbi siqnaeq laf teu yawmuiq tiqjeq nga laer mawf-eu tsuif le. Aerkhawf Yeqsur nar siqnya mae-aq nar, Yeqsur-aq siqnya nga nar. Aqyawf maeqshi kharlar-euq, aqyawf-anr khar tanqpuq lar-eu armyav ghaq nuima lafkhoer aqjeq ghae nga laer Yeqsur-aq dovtsov ni siqnya nga. Tsawr-eu ghaq yawqha-anr siqnya navmaqtser par siqnya nga Yeqsur nar. Aer teujeq aermawf-eu tsuif le. Teumirnae, tsawrhaqzaq aqgeujeq laer aerkhawf ni-aq, jaqmyawf Miqyaer-anr myawf ma laer maqmyawf dzeur nya-eu. Yawqhar yawqha myawf dzeur nya nga, aqcawq-anr myawf dzeur nya nga. Yawqha aqda-anr myawf dzeur nya, yawqha aqma-anr myawf dzeur nya. Aerkhawf ni-aq, aqjox-a la, Miqyaer-anr maqmyawf dzeur nya-eu. Tsawrhaq lafkhoer aqgeujeq-anr la laer Miqyaer siqnya-eu baqda mirnae. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 11, arsaq saq keuvlar nga de. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 11. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 11 lafkhoer. Laer boftaq nga de. Tsawrhaq tiq ghaq-euq nuinoeq-anr yawqha lafkhoer jawr-eu yawsanr maqngeur nar, maqsiq jir nya-eu lof-aer, Miqyaer-euq nuinoeq-anr khawf Miqyaer-euq yawsanr maqngeur nar, maqsiq jir nya-a. Tsawrhaq yawqha-euq nuinoeq yawqha, yawqha ghaq maqngeur nar maqsiq nya-eu lof-aer, ghovshaw taef lawr, nawq-euq nuinoeq ngar maqsiq nya laer mawf nga. Aerkhawf yawqha nuinoeq-anr nar yawqha siqnya mae jir-aq, nawq-euq nuinoeq nawr siqnya, ngar maqsiq nya. Aerkhawf ngaq-euq nuinoeq-anr nawmaf siqnya mae nar, nawmaf maqsiq nya, ngar maqngeur nar maqsiq nya. Tov-aer durni, Miqyaer nuima tsaq aqgeujeq la laer, yawsanr Miqyaer maqngeur nar maqsiq nya laer nga. Aqdui jir ni maqsiq nya jeq. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq khoer aqgeujeq nga laer, yawsanr Miqyaer nae tsawrhaq-euq nuima lafkhoer-anr nuinoeq-anr bifnaeq-awr, bi bofdov taq-euq aqdui-aq Jarlif jav mae lawr. Jarlif geuf nar Miqyaer nuima tsaq aqgeujeq nga laer siqnya lar. Jarlif bofdov teu jir ni yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu baqda mirnae bofdov laf nya-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif nar, tsawrhaq aqgeujeq lof-eu, tsawrhaq aqgeujeq lof-eu tsawrhaq yawkaq tsawrhaq maqsiq nya. Aerkhawf, yawsanr Miqyaer jawrluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer siqnya mae nar. Aqdui Yeqsur-anr hageuf lar ngae tiqjawr, aqsur-anr ha anr le. Yeqsur Kali-anr ha anr ma laer mae. Yeqsur Kali-anr ha anr ma laer ngae nar-aq, jawrle-euq nar, aqsur ghaq la, yawsanr Miqyaer. Yawsanr Miqyaer, Yeqsur Miqyaer, Aqda Miqyaer, Miqyaer pyeuf-eu, Miqyaer saflar jawrle-euq. Aqdui-aq yawsanr Miqyaer jawrluf nga. Yawsanr Miqyaer jawrluf baqda mirnae Miqyaer siqnya mae. Teumirnae, Miqyaer-awq, ngaq shaqzanq nav jeq-anr maqsiq nya jeq nga-aer maqngeur-a. Aqdir aqmar nar aqduimaf nuinoeq lafkhoer taef-a. Miqyaer-aq siqnya luf mae. Shaqzanq arnavni naq-eu, laqkhaq arnavni caer-eu, yawshuif yawdawr arnavni dawr-eu, Miqyaer-anr gaq-eu arnavni gaq-eu maqgaq-eu. Uqshoe gar sarkir kamq lar mir-a lawr, tserbymr tiqbymr mr-eu maqmr-eu laer teu yawqha khaqdzer-awq daeq haw ma laer teu ma. Shaqzanq naf-eu teu Miqyaer siqnya mae. Miqyaer siqnya baqda mirnae, shaqzanq maqbi nafni bimr nyani gharduq Miqyaer cawba mae-aq nar, Miqyaer jir cawba naeq nya mae nar. Nar cawba naeq khoer aqgeujeq nga, guiqlanq bif-eu lafkhoer-awq cawba naeq-awr, nuisar bi of ni khawf ni-aq Miqyaer aqdui ha-anr cawba naeqlaf. Teumae Miqyaer cawba naeq nya. Zanqler paq-aer geujeq yamawr mae laq? Zanqler paq-aer geujeq aqduimaf lafkhoer yamawr taef-a. Aerkhawf tsawrhaq mawf-eu jeq hawr nae Miqyaer mawf-eu jeq beugar-eu teugar beugar mae. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv ngaeq-eu myanrlar-euq tiqghaq navnav uqma khawf khawf-awr manrlar-eu jeq ngar gar bae de. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 22 nae 23. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 22-anr nae 23. 22 gar jav la lae. Mawr dzeur ngaq nyir pov-aq. Yurdav tsawrhaq deuq-aq, yawqha jan-eu gharduq zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr mawrmawf-awr, Heqlaqsar tsawrhaq deuq-aq, zaqsiq tsawrganr pov-eu mae. Aqduimaf-aq, aermawf nar Kalizaq deuq-aq, aqduimaf-aq lafyaq khoertav, Pawrluv deuq laer aer keuv nga lawr, ghaqkhaer Pawrluv. Aqduimaf-aq lafyaq khoertav kamr shir-euq Kali garkawv maeq-eu ma. Aqdui maeq-eu dawq heu-anr Yurdav tsawrhaq deuq ghovcoeq-eu mae. Aqcawq tsawrjeuq deuq-aq, gardanr maqtsoeq-eu dawq laer sawr-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nar, zanqler paq-aer ghae-eu jeq Miqyaer aqgeujeq mrnaeq laf nga laer sharpov mae jeq. Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur, Heqlaqsar tsawrhaq deuq-aq, aermawf nar Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq nar, lawr, Miqyaer jawr mae laer maqjan-eu tsawrhaq deuq nar, aqgeujeq-anr sharpov nga jeq nar, zaqsiq tsawrganr sharpov mae. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngamaf-aq aqduimaf Miqyaer-euq jan-eu tsawrhaq deuq nar, aqgeu jeq garkawv sharpov luf jeq. Lafyaq garkawv-anr tafler nae, Yeqsur kamq shir-euq, Yeqsur-euq lafyaq-euq baoq baqda mirnae, lafyaq-euq baoq garkawv-anr tafler nae maeqluf tsovluf ma laer nga. Teubaqda mirnae, zanqler paq-eu jeq-euq garkawv pov-eu tsawrhaq deuq gharduq nar, coeqler-eu, lafyaq garkawv ngaeq nar coeqler-eu maqnar nar. Zaqsiq tsawrganr-eu garkawv-anr sharpov luf tsawrhaq deuq-anr mae, lafyaq garkawv maeq-aer nar, aqyawfmaf gharduq tiqjeq ghae nar maqtsoeq, เปล่าประโยชน์ ไร้สาระ laer sawr naeqlaf mae laer nga. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq dawq taef-aer maeq maeq-aer jawr, Miqyaer-euq dawq taef-aer ngaeq ngae jawr-eu, zanqler paq-aer ghae tiqjeq maqmr nga laer nuima khoer noeqnoeq-aer saqlaq-anr daeq daeq jawr-eu deuq-or de, noeqlaeq-eu nga laer aermawf ma. Saqlaq deuq aqjeq ler, mrngae ba ngaq ha, zaqguq guq ngae, cafbaw maqpav-aer, curpur baw maqpav laer baw navmq tawq-eu, jeq mq cawba nya-eu, naeq zuizuir lar ngaq jeq nar guiqlanq shar nae mq taq laer nya, ngaq-euq ciqpyur baw laer byav-eu, sanr jeq nawmaf teu, nuima khoer teujeq-aer haw tiq-eu de jawr-eu, noeqlaeq-eu bawmr laer aermawf dzuq ma le, noeqlaeq-eu bawmr laer. Micaer nae lavtanq lavnar-awr shiqpoeq poeq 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 jawr-eu, shiqtsanq tsanq laer laf jeq la. Baw-awr nae sanr laer bi tser ner nya-eu, nawmaf-euq Miqyaer gar mr zaq-awr sher, Miqyaer baoq-awr ghoe ma laer guiqlanq bi shar-eu sher, bamawf jawr-aer yasheuq-aer taef-a. Yawqdanr danr nawmaf, Jarlif lafkhoer taef-aer maeqmaeq-aer jawr-awq. Nuima khoer tov-aer yaeqbawq saerlu-aer saqlaq bae haw tiq-eu te jawr-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf gharduq aqjeq gar nar maqtsoeq-a. Heulof-aer zanqler paq ghae-eu jeq taef-aer mawrmawf nar, Jarlif lafkhoer yawqmar jawr ni boftaq mae. Coeqler-a jeq khoerdeuq bae par maeqnar-anr dzaeq, lafyaq garkawv taef-aer maeqnar, Yeqsur-euq garkawv taef-aer par maeqnar-anr dzaeq, zanqler paq ghae jeq mawrmawf tsawrhaq deuq gharduq-aq coeqler-a jeq deuq gha garkawv-ir, gardanr mqdanr, tsawrhaq mawf-eu jeq hawr nae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq beugar-eu zanqler paq-aer ghae garkawv-anr tafler nar beugar mae laer mawf dzuq ma de. Teumirnae zanqler paq-aer jeq maqdov lar laer aer maqngeur. Kalizaq gharduq-aq Miqyaer nuima tsaq nar zanqler paq-aer jeq pawv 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 dovlar mae. Aqduimaf uqduq tanqnymr tsov ngae, aqduimaf nae taef-aer pyur dov-awr nae ghaq lof mya lor heu. Aqduimaf pyur nae taef-aer ghaq lof ler mae-aq? Maqlof ler-a. Zanqler paq-aer jeq mawr mae-aq nar nyi pov-a. Zanqler paq-aer jeq yamawr taef-a nawq, maqsiq maqsur-eu tsawrhaq, aqdui ha-anr maqmawr haw-eu tsawrhaq deuq pyur dovdov-aer aqduimaf-anr bae bifnaeq laf nya-eu. Aqsurghaq nae janrnaeq laf nar teu, yawkaq-anr janr-eu jawr-eu teu, Yeqsur ngar nae, Miqyaer tiq ghaq-anr jan, Yeqsur jan-euq baqda mirnae zanqler paq-aer jeq aqdui ha yamawr-eu deugar aer-eu dawqtsuif ma ni. Ngeur mya laf? Zanqler mae teu jir ni. Maqzanqler lawnmr-eu nawr maqgaq haw-eu tsawrhaq-anr mae, nawr maqmawr haw-eu tsawrhaq-anr mae pyur bifnaeq nya ma lor mya jawr le gar. Mawrmawr jawr-eu ghaq par sharlar nar-euq maqbifnaeq mawf-eu gar. Ngeur mya ni? Maqmawr haw-eu tsawrhaq-anr dzaeq par bifnya-eu. Aqjeq baqda mirnae nga, zanqler paq-aer jeq Miqyaer-euq nuigaq aqyawfmaf lafkhoer jav, aqdui ha lafkhoer jav-eu baqda mirnae, zanqler paq-aer jeq Miqyaer nae gar mrnaeq ngar nae aqyawfmaf nuima lafkhoer-anr teujeq ghae mae. Zanqler paq-aer jeq aertaq, khoerngae ba aqdui ha bawbaw jawrluf khoerjeq aerkeuv maqngeur. Khoernavni maqtser huiqdzaeq manr dzaeqdzaeq-eu jeq Miqyaer aqdui ha maf-anr cae mrnaeq laf gar mae ni. Khoer aqgeu jeq nga laer ngeur nar, ghaqkhaer Pawrluv nae aer heulof-aer lafyaq garkawv-anr tafler nae, naef-euq zaq pyeuf pyeuf-eu jawr-eu, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq laer teu, shiqbuir lanma-anr gar anr-ir caeq, mqtav mirkhanq-anr yaza-awq laer teu zanqler paq-aer yawduir ma-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Teu Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-eu aqduimaf maqza laer maqnga, yawqghaq navluf Yeqsur jan tsawrhaq yawqghaq navluf za mae de. Heugar ya narhaq-awr nae yagaq tsawrhaq yawqghaq navluf, nuijan ngaeq-aer myaqlar, nuijan ngaeq-aer khavlar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav guiqlanq keuvluf laer guiqlanq bif lafkhoer arsaq saq-awr nae, gar arsaq saq ma de. Sheuqghae gar bae arjav bikhof naeq ma.